Makkedai to panrita pahakikie, nanala matoje bicara-bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang matotu risseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaoi malaeka magampang-gampang tu risseng. Makkeda mage. Makanya kenapa ada amal itu naseng Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala iya mannennungengngi wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaeka esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siuleng, ciceng tommi tu malaeka mello doang, makkeda to mello doang, uleng pepa sini mello doang. Istirahat sih. Tapi iya ko esso-essoi mapeddi ulu malaeka e mello doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh. Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat. Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan maega, Pak. Iya ko to mangaji, nadapperiki malaika. Massikkiri, nadapperiki malaika. Massidekkaki, nilodongengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nilodongengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika, Pak. Ilodongengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalekna. Malaika e nami lodongeng yoko Puang Allah Ta'ala. Puang, talengngi pada iyaro nillawangengngi. Jadi paddoangenna itu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC na yattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setang mi okoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khaba'is." Aja na muassikkiro ko tilaleng. Deni lodongeng ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, dena marigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kaessengnge paringngerang de nawedding patedde. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi annengka massikkirika." De, yakku iya pole paringngerangnge, de namarigaga. Iyami nasala, ko tattungkai maringngerang. Oh, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa dianu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natuata pakkapala korangnge ko de naubba apa ko kuri laleng, maderri atu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo atau makkelong ko WC. Nasekkinro magguru makkelo naseng ko WC, lelleang to onronna magguru. Ini begitu. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge ka kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkedai to panrita pahakikie, nanala matoje bicara-bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang matotu risseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka gangka nalaoi malaeka magampang-gampang tu risseng. Makkeda mage, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanrai. Iyana mugampang cakkaruddu, mega-ega tu malaeka ko itu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisina. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri pakkomo maccennai bilang-bilang na taddenna bawa, ki siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkatobba ko mimbara e Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatena toli galullu i matanna, leppa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Eko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jowa tinro-tinro cinampa nappami mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu na maderriki cakkarudu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaikat pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ro pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de namarigaga. Jadi, de na cakkarudu, yokko mi masigie nappai sitengnga jang te massikiri matinro. Engka lalo tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappeneddingnge, tappa melo matinro mate, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyameng kininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimmu sibangka gulungnge matinromu, bola kanja na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko de je dame matinro matae. Bola setang-setangan na iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaikae ko to tama bola. Suro kaki bere sellengi malaikae to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ro jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunana ibere sellengi ti rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Narekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh. Nigero para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu baca. Engka toje tau de nabbere selleng, makkeda bami kom. Aga yaseng. Ih, punnana bola makkeda to menilam, aga tu. Iya. Nih. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette lasa ko tania jip lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. Degaga, makkedai sahabat e, "Mape na to malasa ko to pole siruntu?" Makkedai Nabitta, "Makko memang nasaba jinna, jingnge palettekakko." Makkedai sahabat e, "De kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette." Aga naseng Nabitta, "Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa?" Itu, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa? Makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Dia makkeda Nabitta, "Tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara." Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokku ini. Itu kan. Tennia aja itu, Pak, makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi makkokkoe kan yattungke pasibola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nengka to makkibua bola, kamarae nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khabais. Kan iya ribaca ko tama WC we to. Jadi jingarone ji makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ro nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini kare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara e deni tutu, kamalau lisu. Namo kamara e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maja na cia matinro matakku, maja na gangguang, aja na nabali bola aja taro-taroi. Idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamara. Jadi aja na tahera ko toli makaleleangi maruya kan ustaz e naturungi pusat toli baca-baca. Nasa manyameng-nyameng moje sa disiwenni nangka nekko WC we de nadde. Madde paru yang kasi masuk. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingi ko matterru, matterru tuttama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tu susate. Nasaba magai, iya kajingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Supaya aja na tasileppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu, Babu. De nacidi. Tellu paddoangeng ipassiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala willauwi barakka'na onro allinrungakku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta, alallahi, ko midi Puang. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Itu, yupu idi ijemmu bawa, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini, nah, saya ko meko jokka ite coppo bolami, ko mita mopo tirewa mopo. De napahangi, yasengngi cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Ke kasi coppo bola icukuki, ulue, ajojona irita. Dan dalam ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokka, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra mente tu. Iyanatu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, kuidi tuli coppo bola mi cengan de bola mi te coppo bola bola to kori. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya. Jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ku iya naro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illau permisi ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi pettu. Wakkattai, degaga lainna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Jadi ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Bapak. Kemudian, makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibbuaki amala, Pak Bu, iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko ki hadese ucuku-cukuki megaeka. Yang termasuk amal jariah tu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Bukan masjid. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase ina masigi. Magai iya masigi, iya mi nakke appala ko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, makkeppalangi, wae jenne teppa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidakkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidakkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe, 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalang toi. Mattemma elokko tanae. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakammai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabbarani. Jadi ampe pudate kede ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Paggenna i lima. Aja kan menaruttung itu kan kau pepatah butuhkan tuh. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung itu sabarani kakka menulu kada lamba sih. Iya kan? Yo pokok tatala ingka kurung ketukurung ketukurung de makkedaki barenna. Itu kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkedamo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pakatu tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai syara pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyana tu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbanguni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu. Supaya rewa ipema napaja sisala. Ya, iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara gitu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna. Tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu menda dia pengewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalang ero, nonori massempajang. Tapi na maruttunna, sabarani. Ini makkeda man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala. Engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangung bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi to bangun siddi masigi de. Yang penting engka andil toko tu namo samme mi sisa. Engka nattama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbang ko masigi. Nasaba engka bolata pappahalana de napaja jalang. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tattatu engka pa bolata, makkeda, de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana, de mi natama. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampe podate, magi ro, ko agamae napasitonre, aqimis shalata wa atuz zakah. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongengi sempajangnge, passui sakkae. Assidakka koe, magi na maega parenta? Oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka dega nonroi, desa makkeda dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de nassempajang, engka onronna demi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iye. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia napalalo kotak amal. Namo je de nasiaga taliser. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung semme tabbereng, talliang memang ni dallussa tabawa lokkoro. Pak iya kodi narapa panitia nallengi te kota, 40 messona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupahan na pengurusu masigi ka. Na iya tokko masigi, Pak, pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Ya, biasanya tu pengurusu engka to gonci pokka. Iya, sa gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka lupa. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas. Ciddi mi bani senajama aga mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio dasai kosle tu tu de wissangi. Itu kan. Gaga iyaro bawang AC napessa anu napura ni mate bade ni. Ina riasa gonci pas. Tapi engka to tu goncing Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji bang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu goncing tedde, de nengka lupa. Jadi, saba na wisseng, Pak, na panitia masigi. Iya, ini nama gampang tu yurus ya sange masigi de. Tapi makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo ko masigi pasti tuli masussa ko tu laleng. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi itu insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi itu manrasa. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa aja manengka sarona. Sisala tu. Iya. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku babu napodangnga. Tana timbunanna bang masigi maddekke okko sandala enakni tauka. Iyampai naludu sandalana ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulu pertanggungjawabkan ko olona Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau namo pangata na masigi na to rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Pokoknya bappala sandalana mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ku mi olona palla'na masigi nataro. Kamu tau sandalana ilaleng napake, de napalabai massu ya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura, riwaya napodang makkeda, engka tau na didi palapa karoba mi nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangngi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewe'i lao bolana, dare'na tauwe nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea-nakarea, de namelegga. Leppangngi seppi di palapa karomana, te nassilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalan itu di palapa karomana. Maga pai dicapa lokana taiya la bawang. Tollo pasae macco balasse mappamulai wirinna ri jalla tu wirinna lota. Nawa-nawa igare. Kena kena. Iya. Pakai ngakak ya.